Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 514. Aji laga povitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 29 through 31. Dusra Niyom, chapter 29. Moab jaga te Israel logoti utu Malik laga khuta milai kena rakhia. Etu khan khuta milai kena rakhia laga khuta khan ase, je utu Malik Moses ke Moab jaga te Israel laga bacha khan logoti kuribole koise. Utu khuta milai kena rakhia logoti je tai takhan logoti Horeb te milaise. Aro Moses pura Israel ke matise aro tai khan ke koise, apuni khan utu sob saise, je utu Malik apuni khan suku osor te Egypt desh te Pharaoh ke kurise, aro tai laga sob nokor khan ke, aro tai laga pura jaga ke. Utu dangor purikha khan je apuni laga suku khan saise, utu nisan khan aro utu dangor asurit kam khan. Enika hoile bi utu Malik apuni khan ke dia nai, bujibole ekta mon aro sabole suku khan aro hunibole kan khan aji tok. Aro ami apuni khan ke 40 sal tok etu sukha jungle te chulaise. Apuni khan laga kapur khan apuni khan opor te purana hua nai, aro apuni laga juta apuni laga theng te purana hua nai. Apuni khan kha lua kuria nai, apuni khan mutu nohoile nisa bi kuria nai. Titia apuni khan janibo ami ase apuni khan laga Ishwar utu Malik. Aro jitia apuni khan itu jaga te ahise, Heshbon laga raja Sihon aro Bashan laga raja Og ami khan logoti lorai kuribole ulai ahise aro ami khan tai khan ke harai dise. Aro ami khan tai khan laga desh luise aro itu thakibo nimite dise Reuben jati khan ke, aro Gad jati khan ke, aro Manasseh laga adha jati ke. Itu nimite itu khuta milai kena rakhia khuta khan ke manibi, aro itu khan kuribi, titia apuni khan je kuribo utu sob te uthibo. Apuni khan sob aji apuni khan laga Ishwar utu Malik osor te khara ase. Apuni khan laga jati khan laga captain khan, apuni khan laga bura khan, aro apuni khan laga sahab khan, Israel laga sob manu khan logote, apuni khan laga bacha khan, apuni khan laga maiki khan, aro apuni khan, apuni laga nachinia manu jun apuni camp te ase, khuri katia manu pura suru kuri kene pani pukhia manu tok. Titia apuni laga Ishwar utu Malik logoti apuni utu khuta milai kena rakhia te milibo, aro tai logote tai laga kosom te je apuni laga Ishwar utu Malik aji apuni logoti milaise. Titia tai apuni ke aji nijor nimite ekta manu banai kene rakhibo, aro titia tai hobo apuni nimite ekta Ishwar, jinika tai apuni laga baba khan osor te kosom khaise, Abraham osor te, Isaac osor te, aro Jacob osor te. Khali apuni logote hi ami itu khuta milai kena rakhia aro itu kosom kha nohoi. Hoile bi tai khan logote jun aji yate ami khan logote ami khan laga Ishwar utu Malik osor te khara ase aro tai khan logote bi jun aji ami khan logote yate nai. Kile koile apuni khan jani ase ami khan kinika Egypt desh te thakise aro kinika ami khan utu desh khan ke par kurise je apuni khan par kuri kena ahise. Aro apuni khan saise tai khan laga khin kuria khan aro tai khan laga murti khan, khuri aro pathor, chandi aro sona, je tai khan majote asile. Hobo pare tate thakibo apuni khan majote mota, nahoile maiki, nahoile ghor manu, nahoile jati, jun laga mon aji ami khan laga Ishwar utu Malik pura khuribo jabole aro itu desh khan laga ishwar khan laga kam kuribole. Hobo pare tate thakibo apuni khan majote ekta bijun jun pukhibo gao aro khuri gera. Aru enika hoise, jetia tai hunibo etu gali laga kotha khan, titia tai nijor mon te asis kuribo, kobo, "Ami shanti pabo, ami nijor mon laga bhabona te beraile bi, pias lagi kene nisa kurile, utu Malik tai ke nacharibo." Hoile bi titia utu Malik laga khong aru tai laga suku chulia utu manu opor te chulibo, aru utu sob gali khan ji etu kitab te likhi kene ase, tai opor te hobo. Aru utu Malik tai laga naam swarg niche pora hatai dibo. Aru utu Malik tai ke Israel laga sob jati khan pora bia nimite alag kuribo. Kotha milai kena rakhia laga sob gali khan hisab te ji niyom laga etu kitab te likhi kena ase. Titia utu khandan ji apuni khan laga bacha khan pora ahibo, jun apuni khan piche uthibo, aru utu nachinia manu jun dur desh pora ahibo, kobo, jetia tai khan sabo utu jaga laga etu bimar khan, aru utu bukhar khan ji utu Malik etu opor te rakhibo. Aru tate laga pura jaga te ase chulia pathor, aru nimok, aru chulia tate bijun phelai kene nai, pukhia bi nai, tate ghas bi nauthi, Sodom ke phelai dia nisina, aru Gomorrah, Admah, aru Zeboim, ji jaga ke utu Malik phelai dise, tai laga khong te, aru tai laga bia pura khong te. Matlab, sob desh khan kobo, "Ki nimite utu Malik etu desh ke enika kurise? Ki matlab ase iman bisi khong laga gorom?" Titia manu khan kobo, "Kile koile tai khan laga baba khan laga utu Malik Ishwar laga kotha milai kena rakhia ke tai khan charise, ji tai tai khan logote milaise, jetia tai tai khan ke Egypt desh pora ulai kene anise. Kile koile tai khan jaise aru dusra ishwar khan nimite kam kurise, ishwar khan jun khan ke tai khan najane, aru jun khan ke tai tai khan nimite dia nai. Aru utu Malik laga khong etu desh nimite julise. Etu opor te utu sob gali khan anibole ji etu kitab te likhi kene ase. Aru utu Malik tai khan ke tai khan laga desh pora tani kene ulaise khong hoi kene, aru bisi khong pora, aru bisi bia pai kene, aru tai khan ke dusra desh te bikhaise, jinika aji ase. Lukai kene thakia saman khan ami khan laga Ishwar utu Malik laga ase. Hoile bi utu saman khan ji janaise ami khan aru ami khan laga bacha khan laga ase hodai nimite, titia ami khan etu niyom laga sob kotha khan kuribo." Dusra Niyom, chapter 30. Notun kuri kena milai dia aru asis nimite niyom khan. Aru enika hobo, jetia etu sob saman khan apuni khan opor te hobo, utu asis aru utu gali ji ami apuni khan osor te rakhise, aru apuni khan sob desh khan majo pora etu khan ke mon te kuribo, ji jaga te apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke khidai dise. Aru apuni laga Ishwar utu Malik osor te wapas ahibo, aru tai kotha manibo, utu sob kotha hisab te ji aji ami apuni ke koise, apuni aru apuni laga bacha khan, apuni laga pura mon pora aru apuni laga pura atma pora. Titia apuni laga Ishwar utu Malik apuni laga thuri kena lui ja ke ghurai dibo, aru apuni opor te morom lagibo, aru wapas ahibo, aru sob desh khan pora apuni ke joma kuribo, ji jaga te apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke khidai dise. Apuni laga kunba ke swarg laga kinar bhag khan ke bhag khan te khidai dise koile, tate pora apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke joma kuribo, aru tate pora tai apuni ke thuribo. Aru apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke utu jaga te anibo, ji jaga apuni laga baba khan paise, aru apuni etu pabo, aru tai apuni nimite bhal kuribo, aru apuni ke bisi kuribo apuni laga baba khan opor te, Aro apuni laga Ishwar utu Malik apuni laga mon pobitro kuribo, aro apuni laga bijon laga mon, apuni laga Ishwar utu Malik ke morom kuribole, apuni laga pura mon pora aro apuni laga pura atma pora, titia apuni jinda thakibo. Aro apuni laga Ishwar utu Malik itu sob kali khan apuni laga dushman khan opor te rakhibo. Aro tai khan opor te jun apuni ke ghin kure, jun apuni ke diktar de. Aro apuni wapas ahibo, aro utu Malik laga kotha manibo, aro tai laga sob koi dia khan kuribo, ji aji ami apuni ke koise. Aro apuni laga Ishwar utu Malik apuni laga hat laga sob kam bisi hobo dibo. Apuni laga gao laga guti te, aro apuni laga palia janwar laga guti te, aro apuni laga kheti laga guti te bhal nimite. Kile koile utu Malik apuni nimite bhal kuribole aro bi khushi hobo, jinika tai apuni laga baba khan opor te khushi hoise. Apuni laga Ishwar utu Malik laga kotha apuni hunise koile, tai laga kotha khan aro tai laga niyom khan manibole, ji itu niyom laga kitab te likhi kena ase. Aro apuni laga Ishwar utu Malik phine apuni ahise koile, apuni laga pura mon pora aro apuni laga pura atma pora. Kile koile itu niyom ji aji ami apuni ke koise, itu apuni pura lukai kene nai. Itu dur te bi nohoi, itu swarg te nohoi. Titia apuni kobo, "Kun ami khan nimite upor swarg te jabo, aro itu ami khan nimite anibo? Titia ami khan itu hunibo aro itu kuribo." Hoile bi itu kotha apuni khan laga bisi usor te ase, apuni laga muk te aro apuni laga mon te, titia apuni itu kuribo. Sabi, aji ami apuni usor te rakhise jibon aro bhal, moria aro bia. Itia ami aji apuni ke koi ase, apuni laga Ishwar utu Malik ke morom kuribi. Tai rasta khan te birabi, aro tai laga kotha khan manibi, aro tai laga niyom khan, aro tai laga faisla khan. Titia apuni jinda thakibo aro bisi hobo. Aro apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke utu jaga te asis kuribo, ji jaga apuni pabole jai ase. Hoile bi apuni laga mon khurise koile, titia apuni nahunibo. Hoile bi jabole mon hobo, aro dusra ishwar khan ke puja kuribo, aro tai khan kam kuribo. Aji ami apuni khan ke janai ase, apuni khan ji hoile bi khotom hoi jabo, aro apuni laga din khan utu jaga te apuni lamba nakuribo. Ji jaga te apuni Jordan par kuri kene jai ase, itu pabole. Aji ami apuni khan nimite swarg aro prithibi ke mati kena janai ase. Ami rakhise apuni khan osor te jibon aro moria, asis aro kali. Itu nimite jibon bisaribi, titia duijon bi apuni aro apuni laga bijon jinda thakibo. Titia apuni laga Ishwar utu Malik ke apuni morom kuribo, aro titia apuni tai laga kotha manibo, aro titia apuni tai ke dhuri kene thakibo. Kile koile tai ase apuni laga jibon aro apuni laga lamba din. Titia apuni thakibo utu jaga te, ji jaga nimite utu Malik kosom khaise, apuni laga baba khan osor te, Abraham osor te, Isaac osor te, aro Jacob osor te, tai khan ke dibole. Dusra Niyom chapter 31. Moses laga bodoli te Joshua hoise. Aro Moses jaise aro pura Israel osor te etu kotha khan koise. Aro tai tai khan ke koise, "Aji ami 120 sal ase. Ami etia aro bahar te jabole aro bhitor te ahibole napare. Aro bi utu Malik ami ke koise, 'Apuni etu Jordan par kuri kene najabo.' Apuni laga Ishwar utu Malik tai apuni age par hui kene jabo, aro tai etu desh khan ke apuni age pura khotom kuribo, aro apuni etu khan pabo. Aro Joshua tai apuni age par hui kene jabo, Jinika utu malik koise, aru utu malik tai khan ke inika kuribo, jinika tai Sihon ke aru Og ke kurise, Amorite jati khan laga raja, aru tai khan laga desh ke, jun khan ke tai khotom kurise. Aru utu malik tai khan ke apuni khan osor te dibo, titia apuni khan tai khan ke utu sob kotha khan hisab te kuribo paribo, je ami apuni khan ke koise. Takot hobi aru mon dangor kuribi, bhoi nakuribi, tai khan ke bhoi bi nalagibi. Kile koile apuni laga Ishwar utu malik, tai itu ase, jun apuni logote jabo. Tai naharibo, apuni ke charibole bi nohoi. Aru Moses Joshua ke matise, aru pura Israel osor te tai ke koise, Takot hobi aru mon dangor kuribi, kile koile apuni itu manu khan logote jabo lage. Utu jaga te, je jaga utu malik tai khan baba khan osor te kosom khaise, tai khan ke dibole, aru apuni itu tai khan ke pabo dibi. Aru utu malik tai itu ase, jun apuni age jabo, tai apuni logote thakibo, tai apuni ke naharabo, apuni ke charibole bi nohoi. Bhoi nakuribi, mon chutu bi nahobi. Sob 7 sal te itu niyom puribo lage. Aru Moses itu niyom likhise, aru itu Levi laga chokora khan ke, utu pujari khan ke dise, jun utu malik laga kosom laga baksha bukhe, aru Israel laga sob bura khan ke. Aru Moses tai khan ke janai dise, koise, Sob 7 sal laga khotom te, sal laga suru laga pobitro te, ghor puja te, jetia pura Israel apuni laga Ishwar utu malik osor te ahibo, utu jaga te, je jaga tai bisaribo, apuni pura Israel ke hunai kine itu niyom puribi. Manu khan ke eke logote joma kuribi, mota khan aru maiki khan, aru bacha khan, aru apuni laga nachinia manu jun apuni laga dorja khan bhitor te ase, titia tai khan hunibo, aru titia tai khan hikibo, aru apuni khan laga Ishwar utu malik ke bhoi kuribo, aru itu niyom laga sob kotha khan kuribole manibo. Aru titia tai khan laga bacha khan, jun khan eku bi jania nai, hunibo. Aru apuni khan laga Ishwar utu malik ke bhoi kuribole hikibo, jiman tok apuni khan utu jaga te jinda thakibo, je jaga te apuni khan Jordan par kuri kena jabo, itu pabole. Utu malik Moses ke ses te samjaise. Aru utu malik Moses ke koise, Sabi, apuni laga din khan ahi ase, titia apuni moribo. Joshua ke matibi, aru nije ke mondoli laga pobitro triple ghor te anibi, titia ami ekta kam dibo. Aru Moses aru Joshua jaise, aru nije ke mondoli laga pobitro triple ghor te rakhise. Aru utu malik badal laga ekta khuri te pobitro triple ghor te ahise. Aru utu badal laga khuri pobitro triple ghor laga dorja opor te rukhise. Aru utu malik Moses ke koise, Sabi, apuni laga baba khan logote apuni ghumabo, aru itu manu khan uthibo, aru utu jaga laga asurit ishwar khan piche rindi baji kuri kine birabo. Je jaga te tai khan jai ase, tai khan majo te thakibole, aru ami ke charibo, aru ami laga kotha milai kena rakhia ke bhangabo, je ami tai khan logote banaise. Titia ami laga khung utu din te tai khan opor te chulibo, aru ami tai khan ke chari dibo, aru ami nijor muk tai khan pora lukabo, aru tai khan ke khai lobo, aru bishi bia khan aru diktar khan tai khan opor te giribo. Titia tai khan utu din te kobo, Itu bia khan ami khan opor te ahia nahoi, kile koile ami khan laga Ishwar ami khan majo te nai. Aru ami je hoile bi utu din te nijor muk lukabo, utu sob bia khan nimite je tai khan kurise, tate tai khan dusra ishwar khan phine ghurise. Itu nimite itia apuni khan nimite apuni khan itu gana likhibi, aru itu Israel laga bacha khan ke hikabi. tai khan muk te rakhibi, titia etu gana ami pheni pura Israel laga bacha khan ke bia pai kene ekta janai dia hobo. Kile koile, jitia ami takhan ke utu desh te anibo, ji jaga ami takhan baba khan osor te kosam khaise, ji dudh aru moh pani pura jai thake, aru takhan khaise aru nije ke phorta kurise aru mosto hoise. Titia takhan dusra ishwar khan phene ghuribo aru takhan kam kuribo aru ami ke khong hobo dibo aru ami laga khuta milai kena rakhia ke bhangabo. Aru enika hobo, jitia bishi bia khan aru diktar khan taikhan opor te giribo, titia etu gana taikhan ke bia pai kene ekta janai dia hobo. Kile koile etu taikhan laga bichon laga muk khan pora napahoribo. Kile koile ami jani ase taikhan laga bhabona ji taikhan bhabi ase. Itia bi ami taikhan ke utu jaga te anibole age ji jaga nimite ami kosam khaise. Etu nimite Moses thik utu din te etu gana likhise aru etu Israel laga bacha khan ke hikaise. Aru tai Nun laga chokora Joshua ke ekta kam dise aru koise, "Takot hobi aru mon dangor kuribi. Kile koile apuni Israel laga etu bacha khan ke utu jaga te anibo, ji jaga nimite ami takhan ke kosam khaise. Aru ami apuni logote thakibo." Aru enika hoise, jitia Moses etu niyom laga khuta khan ekta kitab te likhi kena khotom kurise, etu khan khotom hua tok, titia Moses Levi jati khan ke janaise, jun khan utu Malik laga kosam laga baksha bukhe koise, "Etu niyom laga kitab lobi aru etu ke apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kosam laga baksha bhitor te kinar te rakhibi. Titia etu tate apuni khan ke bia pai kene janai dia nimite thakibo. Kile koile ami jani ase apuni laga jhagara aru apuni laga mon tan. Sabi, jitia ami aji bi apuni khan logote jinda ase, apuni khan utu Malik logote jhagara kuribole uthise, aru ami moria piche kiman bisi kuribo? Ami usor te joma kuribi apuni khan laga jati khan laga sob bura khan ke, aru apuni khan laga sahab khan ke, titia ami taikhan laga kan khan te etu khuta khan kobo aru swarg aru prithibi ke matibo, taikhan ke bia pai kene jani thakibole. Kile koile ami jani ase, ami moria piche apuni khan nije ke ekdom misa misi kuribo, aru utu rasta pura alag hobo, ji ami apuni khan ke koise, aru piche din khan te apuni khan opor te bia hobo. Kile koile apuni khan utu Malik usor te bia kuribo, apuni khan laga hat khan laga kam pura tai ke khong hobo dibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.